بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, kembali hari ini kita bisa hadir di majelis taklim kita ini untuk mempelajari terutama sirah atau perjalanan hidup daripada junjungan kita, kekasih kita, pemberi syafaat kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salah satu pelajaran nang penting nang banyak dilupaakan. Jadi pelajaran penting nang banyak dilupaakan, ditinggalakan oleh orang Islam, yaitu pelajaran tentang sirah nabawiyah ngarannya, yaitu mempelajari sebanyak-banyaknya tentang kehidupan Rasulullah. Artinya wayahini orang banyak kada tapi tahu lagi kisah Nabi secara terperinci. Jadi cuma tahu sedikit banar daripada kisah Rasulullah. Apabila ditakuni sesuatu nang terperinci, misal nang sederhana aja dah. Bini Nabi berapa ikung misalnya kan? Siapa-siapa ngarannya, nggak tahu. Anak Nabi siapa-siapa berapa ikung? Padahal seharusnya nang paling kita kenal sebanyak-banyaknya itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan kenal itulah kita bisa cinta lawan sidin. Nah, jadi inilah di antaranya nih kenapa maka kita ya merencanakan, berniat untuk pengajian kita hari Minggu untuk sementara ini isinya adalah kita memperbanyak kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada pengajian kita minggu nang lalu, itu sudah dikisahkan di antaranya sampai beliau berumur 40 tahun dan menerima wahyu nang pertama di Gua Hira. Itu adalah berarti secara resmi beliau sudah diangkat menjadi nabi. Jadi arti nabi itu adalah orang nang mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu sesudah itu, beberapa waktu kemudian turun pulang ayat. Nang paling masyhur itu adalah Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastaktsir. Ayat ini memasuki tahapan, Nabi memasuki tahapan nang kedua, yaitu bahwa secara resmi pulang sidin diutus menjadi rasul. Jadi kalau nabi itu adalah orang yang mendapat wahyu daripada Allah Ta'ala. Jadi banyak nang orang sampai ke nabi itu aja selesai. Tetapi sebahagian daripada nabi itu bertambah tugas menjadi rasul, yaitu dengan disuruh berdakwah. Jadi, ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangunlah dan beri peringatan. Jadi kata-kata beri peringatan itu berarti kepada orang lain, sampaikan kepada orang lain. Dan itulah awal-awal perintah Nabi untuk berdakwah. Walaupun sebahagian ulama menyebutkan bahwa sasala Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan ya ayyuhal muddatsir itu ada jua beberapa ayat atau beberapa surah nang turun. Walaupun itu kada masyhur, asli sebahagian ulama aja, seperti ada nang menyebutkan ya ayyuhal muzammil itu turun sasala itu, ada lagi nang menyebutkan Nun wal Qur'an, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, itu pun turun sebelum Al-Muddatsir. Cuma isinya bukan perintah untuk berdakwah. Jadi kalau kita perhatiakan misalnya Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, itu adalah isinya Allah memberitahu bahwa ikam kada, ma anta bi ni'mati rabbika, tidaklah engkau dengan nikmat Tuhan engkau, bimajnun, gila. Ikam ini kada gila. Ini ikam dapat nikmat. Kan malah lain pada orang nah. Ditamui waktu saurangan ada malaikat melihat nang kada dilihat orang. Adapun ya ayyuhal muzammil itu isinya adalah menyuruh beribadat. Menyuruh beribadat. Qumil laila illa qalila. Bangunlah pada malam hari kecuali sedikit. Nisfahu aw inqus minhu qalila, setengahnya atau kurangi, au zid alaih. Nah, ketika turun ya ayyuhal muddatsir, maka Nabi pun menyampaikan bahwa sidin disuruh untuk mengajak orang beriman kepada Allah dan beriman kepada sidin, mengucap dua kalimat syahadat. Nang pertama diseru oleh Nabi kita, tentunya orang rumah aja, nang sarumah. Jadi nang sarumah lawan Nabi, pertama Siti Khadijah, kemudian Zaid bin Harisah, yang waktu itu masih lagi disebut Zaid bin Muhammad, masih anak angkat Nabi. Tetapi kena banyak turun ayat pembatalan tabanni, ngarannya ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum. Kada boleh lagi baangkatan anak, Dalam arti sebagaimana hukum jahiliyah, yaitu anak angkat hukumnya sama dengan anak kandung, mawaris dan sebagainya, kada batal tahayut jaka kaya kita. Ini kada. Bacaannya banar aja, paling-paling anak angkat tetap hukumnya anak urang, bukan muhrim dan seterusnya. Termasuk binnya kada boleh dirubah-rubah lagi, ya kalo lah. Kada boleh bin Muhammad tadi dibulikakan bin Harithah. Kemudian nang badiam di rumah Nabi waktu itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, karena diharagu oleh Nabi mulai lagi halus. Nah, lalu ini nang awal-awal masuk Islam Sayyidina Ali. Masih halus banar lagi Sayyidina Ali itu. Balum mukallaf lagi, masih anak-anak. Mungkin antara umur 6 atau 7 atau 8 tahun, sekitar itu. Dan seluruh anak-anak Nabi. Nah, jadi ini salah satu keuntungan atau keistimewaan daripada Nabi kita itu adalah bini sidin dan seluruh kena bini-bini sidin, anak-anak sidin itu termasuk orang nang beriman. Karena kalau di dalam Al-Quran itu disebutkan kada barataan nabi-nabi kaya itu. Di antara nabi itu ada nang bini kada hakun baiman, ada nang anak kada hakun umpat baiman. Jadi makanya kalau kita memperhatikan misal di dalam Al-Quran lah, contohnya nang biasa dibaca di ayat tasmiyah. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin, dan seterusnya. Sesungguhnya Allah memilih, membersihkan Adam. Pertama Nabi Adam dipilih Allah. Wa Nuhan, dan nang kedua Nabi Nuh. Wa ala Ibrahim, dan keluarga Ibrahim. Wa ala Imran, dan keluarga Imran, alal alamin, atas sekalian alam. Di situ ada perbedaan, tabagi dua. Nabi Adam lawan Nabi Nuh itu kada disebut keluarga Nabi Adam, keluarga Nabi Nuh. Tetapi disebutkan innallaha astafa Adama, Adamnya aja, wa Nuhan, dan Nabi Nuhnya aja. Tetapi ketika Nabi Ibrahim, wa ala Ibrahim, dan keluarga Ibrahim. Wa ala Imran, keluarga Imran. Kenapa? Karena Nabi Adam ada seikung anaknya, Qabil. Nang jadi jahat. Nabi Nuh, nang bini lawan nang anak. Tetapi kalau Nabi Ibrahim, keluarga, sekeluargaan. Artinya bininya, bini Nabi Ibrahim dua ikung, Siti Hajar, Siti Sarah. Kaduanya baiman. Anak-anak daripada anak Siti Hajar, Nabi Ismail. Anak Siti Sarah, Nabi Ishak, baiman barataan. Jadi ketika sekeluargaan dipuji oleh Allah, wa ala Ibrahim. Makanya kalau Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu itu kalau membaca ayat itu, itu ujar sidin, itu qiraat syadzah ngarannya Ibnu Mas'ud. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Muhammadin wa ala Imran alal alamin. Ditambahi, dan keluarga Nabi Muhammad masuk jua. Dan di hadapan Nabi yang membaca itu, dan Nabi badiam, fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi badiam. Walaupun bukan menambahi ayat Quran kan. Itu biasa Abdullah ibnu Mas'ud tuh kaya itu. Tafsir modelnya dimasukakan sidin kan itu pahamannya tuh bahwa sebenarnya walau Tuhan kada memasukakan ini jadi perhatian lawan kita. Kalau Nabi Muhammad itu termasuk jaka tadi tabagi dua, Nabi tabagi dua, ada nang baiman barataan keluarganya, ada nang sapalih baiman sapalih kada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu termasuk nang barataan keluarganya baiman, dalam arti keluarga tuh bini lawan seluruh anak sarumahan. Kada ada di rumah Nabi orang nang kada baiman. Nah, anak Nabi waktu itu nang pertama ngarannya adalah Al-Qasim. Al-Qasim tapinya sudah meninggal. Jadi Al-Qasim itu meninggal sebelum Nabi kita diangkat menjadi rasul. Nah, masih kakanakan halus. Padahal itu anak pertama Rasulullah. Dan Nabi kita itu diangkat menjadi nabi sesudah kurang lebih 15 tahun kawin. Iyalah, umur 25 kawin, diangkat menjadi nabi umur 40. Jadi berarti kawin 15 tahun. Sesudah kawin itu anak pertama Ibrahim. Apa tadi? Al-Qasim. Tapi meninggal lagi halus. Macam-macam riwayat, ada yang menyebutkan umur 2 tahun, ada yang menyebutkan sampai 7 tahun. Antara itu tah. Kemudian anak nang kedua bibinian, Zainab. Di saat itu Zainab sudah kawin. Jadi Nabi sudah baminantu. Nah, cuma mun kita pikiran berarti umur antara 13 14 tahun. Atau mungkin kurang. Tapi sudah kawin. Kaya itulah pulang parlu kita pahami keadaan bahari di urang Arab kaya itu di zaman dahulu kaya itu. Apabila sudah haid, itu dikawinakan. Bahkan itu banyak nang dikawinakan sebelum haid, artinya sudah dinikahakan tapi kada dikumpulakan, kecuali kan bila sudah haid langsung dikumpulakan aja lagi. Dan itu syariat itu ditetapkan oleh Rasulullah sampai ke dalam agama Islam. Ini paling kada kita tahu lah hukum Islam nang sabujuran itu kaya apa, walau kita kada dilaksanakan di negara kita, cuma kita tahu karena seakan-akan bahwa nang kaya itu tasalah, karena misal kawin tadi tuh nang masih kakanakan dikawinakan salah, padahal itu dibujurakan, ditetapakan di dalam syariat Islam. Adapun kanapa maka wahini harus 18 tahun ke atas, itu karena pemerintah maulah peraturan kaya itu. Apabila mangawinakan anak di bawah itu, kena ditangkap urang karena kita melanggar. Jadi cuma perlu tahu barang dahulu tuh, dan itu kada salah kaytu secara agama. Masalah pemerintah baulah hukum, inya bertanggung jawab kena di akhirat. Ulun tuh tugas menyampaikan syariat Islam kaytu tuh, masalah dipakai kada dipakai itu lain kisah, cuma perlu tahu. Apabila kita kada tahu, kena kita taumpat kaya urang kafir mencela lawan syariat agama karena dianggap salah. Padahal itu salah satu nang disuruh di dalam agama. Ujar Nabi, di antara nang jangan ditunda-tunda, tazwijul binti iza adrakat. Salah satunya, nang ada hadisnya panjang, at-ta'anni minar rahman wal ajalatu minasyaitan illa fi arba'atin, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tergesa-gesa itu kada bagus daripada syaitan kecuali di dalam beberapa perkara. Di antaranya ada batubat apabila sudah menggawi dosa, ya Allah, ketika, napa lagi, bayar hutang ketika sudah sampai janji, kemudian lagi menyurungi tamu, bilanya naik langsung aja, napa nang ada disurung, jangan imbahnya handak bulik hanyar. Kemudian nah ini, wa tazwijul binti iza adrakat, nang keempat, mengawinakan anak bibinian apabilanya sudah siap lah untuk kawin tadi, di antaranya tadi sudah haid dan inya hakun kawin gitu. Jadi kaya itulah Nabi kita tah. Ketika anak sidin ini sudah siap, tadi kawin anak pertama ini, ada seorang laki-laki pemuda datang melamar. Ngarannya Abul As lah panggilannya, atau Abul As Ibnu Rabi. Kada ingat ulun ngaran bujurnya, Abu, bila babuat Abu, babuat Ummu, itu kunyah ngarannya tah. Ada ngaran aslinya tah. Cuma panggilannya Abul As Ibnu Rabi. Datang, bapadah, handak melamar anak Nabi gitu. Ini masih jauh lagi sebelum kenabian, sebelum diangkat jadi nabi gitu, beberapa waktu sebelum kenabian. Ujar Nabi, "Hadang dulu, aku menakuni urangnya." Nah, kaya itu Nabi pulang tah. Jadi lalu dipadahkan, ini sapupu, paranahnya tuh sapupu. Nya bakula aja barataan urang Makkah ini, bubuhan Quraisy aja barataan tuh, ada tuh kena batamunya di mana, kadang urang Arab itu nya hafal silsilah ke atas tuh, jadi tahu nah, walaupun jauh. Ya, makanya seluruh urang nang berhubungan lawan Nabi itu ada aja tuh, walau lawan Abu Jahal, bakula jua sabujurnya, bakula barataan. Cuma ada nang jauh bertamunya di Kilab, ada nang bertamunya ke atas lagi kaytu nah. Takuni Nabi, ini nah ada kula kita jua, ngarannya Abul As bin Rabi. Ini malamar ikam. Mun ikam hakun, kawinakan, mun ikam kada handak kawin, kada usah. Siti Zainab kada menjawab. Badiam aja, tapi muhanya habang. Balaluan habang muha. Tapi diliati Nabi, muntungnya pulang senyum. Nah, lalu kaluar Nabi. Jar Nabi, "Ayuha, pakakawinan kita." Kadanya mau pang, bibinian supan ini, hakun ai, hakun ai, jangan mau kaya itu pang. Jadi makanya jar Nabi, kalau bibinian bujang itu bila inya badiam itu tanda hakun sudah kaya itu. Amunnya indahnya mesti baucap indah, indah. Indah itu jua katuhaan, ya misal kaya itu. Nah, kaya itu. Ada ini kada, kada, bilangnya, oh berarti akur aja tuh. Yang walhasil kawin lawan, jadi baminantu sudah Nabi waktu jadi Nabi, diangkat jadi Rasul, itu sudah baisian minantu saikung. Nah, kemudian anak nang katiga berarti nih lah, kan tadi pertama Al-Qasim meninggal sudah. Kemudian nang kedua Zainab sudah dikawinakan lawan Abul As Ibnu Rabi. Kemudian anak nang katiga berarti ngarannya Ruqayyah. Kurang daripada itu tah. Wallahu alam, ini persisnya kada tahu ulun lah, kada ada catatannya tah. Ya boleh jadi sekitar 10 atau 9 tahun gitu tah. Atau 10 tahun lah kita anggap. Adingnya lagi, anak nang keempat berarti ngarannya Ummu Kulsum atau Ummi Kulsum. Nang dua ini, nah ini pulang lah. Walau mungkin saikung 8 tahun, saikung 6 tahun. Atau 7 tahun, kurang lebih kaya itulah. Ini sudah dikawinakan oleh Rasulullah. Tetapi masih badiam lawan Nabi. Dipinang oleh tetangga Rasulullah sendiri, yaitu batatai rumah. Mamarina oleh Nabi nang malamar gasan anaknya. Anaknya dua ikung. Siapa ngarannya? Tetangga Nabi, mamarina Nabi sekaligus, ngarannya Abu Lahab. Batatai rumah lawan Nabi, malamar anak Nabi nang dua ikung ini, artinya tampulu lagi halus, belum ada nang ada, kita bawarang lah. Jadi, padahal Abu Lahab itu mamarina sudah oleh Nabi nih, mamarina. Jadi anak-anaknya Abu Lahab ngarannya lalakian kaduanya Utbah lawan Utaibah. Jadi saikung Utbah dikawinakan lawan Ruqayyah. Utaibah dikawinakan lawan Ummu Kulsum. Tapi kada bakumpul. Nah, jadi sabujurannya waktu itu Nabi sudah baisian minantu tiga ikung. Anak nang kalima Fatimah, Siti Fatimah radhiyallahu anha itu masih halus banar lagi. Han, mungkin kurang dari satahun lagi umur waktu sidin diangkat jadi nabi. Boleh jadi sekitar 6 bulan. Karena di dalam riwayatnya itu Siti Fatimah itu salah satu riwayat menyebutkan kena kawin dengan Sayyidina Ali itu umur 15 tahun setengah. Itu terjadi tahun kedua Hijriah. Jadi kalau kita hitung-hitung, Nabi di Makkah 13 tahun. Sementara di Madinah 2 tahun, kan tahun 2 Hijriah. Berarti itu 15. Sementara itu berarti sebelumnya itu setengah tahunnya itulah. Sebelum kenabian berarti sekitar umur 6 bulan atau kurang lebih sekitar itulah. Siti Fatimah masih. Jadi hanyar haja beisian anak tuh nang Nabi kita mendapat wahyu. Nah, kena imbah sudah Nabi kita diangkat menjadi nabi, nah itulah lahir pulang saikung anak ngarannya Abdullah. Abdullah inilah anak Nabi nang sesudah Islam. Abdullah ngarannya. Oleh karena itu disebut orang At-Tayyib dan ada nang menyebut At-Tahir. Ada nang menyebut anak baik, ada menyebut anak suci. Maksudnya itu karena ini lahir di dalam Islam. Adapun nang sebelumnya masa jahiliyah. Tetapi Abdullah itu kena meninggal lagi halus. Nah, dan sesudah itu kada ada lagi beisian anak lawan Siti Khadijah. Tuha jua sudah Siti Khadijah dah. Umur Siti Khadijah kan berarti 55. Waktu itu tuh ya lah 55 tuh. Kan jadi mun wahini beranak 55 beranak kan sudah termasuk tuha sabujurannya. Jadi mungkin 56, 57 itu anak terakhir. Kada ada beranak lagi. Kemudian kena di Madinah, Nabi kita akan punya anak lagi tahun ke-8 Hijriah, itu dari Sariyah ngarannya, daripada budak perempuan nang bangaran Mariatul Qibtiyah, itu diberi nama Ibrahim. Itu kaina nang akan datang. Nah, walhasil tadi anak-anak Nabi nih, terutama nang sudah kawa dipandiri tadi, Siti Zainab itu masuk Islam jua, Ruqayyah, Ummi Kulsum masuk Islam jua, Siti Fatimah ya halus banar lagi, belum kawa dipandiri, cuma itu bilang lahir di dalam agama Islam lah sudah kaya itu tah, walaupun beberapa bulan hanyar umur. Nah, cuma di antara nang disebutkan sejarah itu adalah bahwa waktu Nabi menyeru Siti Zainab, menyuruh membaca dua kalimat syahadat, itu langsung Siti Zainab itu mengucap dua kalimat syahadat, sementara lakinya nang bangaran siapa tadi? Abul As. Itu kadada di rumah. Abul As ini kadada di rumah. Sedang bepergian, berdagang. Walaupun berita tentang Nabi kita tuh sudah mulai tersebar kaya itu tah, dari mulut ke mulut nih, banyak orang tahu orang sudah. Waktu datang, nah langsung aja dipandiri oleh Siti Zainab nih bahwa Abah sudah diangkat menjadi nabi dan Abah disuruh berdakwah, nang di membawai orang mengucap dua kalimat syahadat. Dan aku sudah mengucap, ayo pian jua. Nah, ujar aku, ini aku kada tarima am dulu. Nah, di situ. Jadi nang kada hakun masuk Islam itu minantu. Abul As ini nang kada hakun masuk. Nah, bahkan jaka kita sarik lah lawan Siti Zainab, kenapa ikam hakun mengucap dua kalimat syahadat kada bapadah lawan aku, sementara aku laki ikam. Nah, lalu dipandiri oleh Siti Zainab ini supaya jangan sarik lah tadi. Waktu itu kada apa-apa, masih boleh lagi saikung Islam, saikung balum hakun, kada apa-apa, perkawinannya tetap. Dan walhasil tadi kesimpulannya, minantu nang saikung ini, Abul As ini kada hakun masuk Islam. Tapi tetap bakumpul, jadi masing-masing balain agama sudah. Nah, nang ini Islam sudah, Siti Zainab nang laki tetap menyembah patung. Kada hakun umpatan. Bahkan itu kena sampai ke Mekah, sampai hijrah. Dan itu di antara keistimewaan Siti Zainab tuh, itu baktinya lawan laki itu nang jadi pelajaran sabujurannya tah. Ketika Nabi hijrah, sahabat-sahabat disuruh hijrah, keluarga Nabi hijrah, itu Siti Zainab itu bapadah, "Bolehlah bah ulun kada umpat hijrah, karena laki ulun kada mungkin dibawai hijrah. Ulun terus berusaha, cuma belum berhasil lagi membawai supaya inya hakun baiman." Lalu diizinkan oleh Nabi. Baisian anak pertama ngarannya Ali. Siti Zainab baisian anak lawan Abul As lalakian ngarannya Ali. Meninggal lagi halus. Masih di Mekah meninggal. Kemudian baisian anak lagi nang kedua, bibinian. Ngarannya Umamah. Jadi dua ikung inilah anak Siti Zainab. Pertama Ali meninggal lagi halus, nang kedua ngarannya bibinian Umamah. Umamah ini kainanya, inilah kaina. Itu kaina akan dikawini oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah sesudah wafat Siti Fatimah. Itu kisahnya tuh. Jadi berarti Sayyidina Ali mengawini kamanakan. Kamanakan bini. Tatapi sesudah wafat bini. Kamanakan lawan mamarina kada boleh dikumpulakan, dimaduakan. Tatapi boleh digagantiakan. Ini hukum Islam. Jadi misal kita kawin lawan mamarinanya, ya kalau asalnya kayak Siti Fatimah, mati mamarina, kawini kamanakannya, boleh. Atau kita mentuk kawin lawan kamanakannya, mati bini kita, kawini mamarinanya sama sakali. Nah, tapaksa bakas bini mangiau paman wahini pulang. Boleh, tapi amun dimaduakan kada boleh. Itu hukum tak. Tapi kada baranakan lawan Sayyidina Ali, Umamah ini kada baranakan lawan Sayyidina Ali, jadi kada ada katurunan lagi, habis. Jadi selama 13 tahun di Makkah nah, bakumpul Siti Zainab nih lawan laki nang masing-masing agama tadi. Imbah itu hijrah ke Madinah, batinggal, tinggal di Madinah. Sampai tahun kedua hijrah ini, kita menuntungakan kisah sabuting ini aja dulu lah, kisah Siti Zainab aja dulu lah. Kayaknya kisah Nabi dakwahnya kayaknya dulu lah. Kita mau mulai sudah kisahnya. Nya kena taputus-putus, kada ingat lagi sambungannya, jadi baik dituntungakan dulu. Sampai terjadi peperangan tahun kedua hijrah itu kena terjadi peperangan Badar. Walaupun ulun saat ini kada mengisahkan secara rinci peristiwa perang Badar itu, cuma nang berhubungan dengan kisah Siti Zainab saja. Siti Zainab sedih luar biasa. Kenapa? Karena di Madinah ini pasukan siapa itu? Pasukan Abah. Sementara nang dari Makkah ini menyerang ke Madinah pasukan laki. Jadi Abul As ini umpat bubuhan rombongan Makkah, kafir Quraisy, menyerang Madinah, sementara nang diserang bubuhan mintuha saurang. Pokoknya nang mana aja nang manang, nang mesti saurang ada nang kalah. Buhan Madinah kalah berarti Abah di situ. Buhan Makkah kalah berarti laki di situ. Nah, itu sedih itu kada ada gembiranya aja, nah, siapa aja, kada mudahan anu manang, kada kawa kayak itu tah. Situ Abah. Nah, cuma memandang nang cagar kalahnya ini nah. Ya nang berdoa tuh habis-habisan tuh minta paliharakan laki, minta paliharakan Abah, kayak itu aja lagi tah. Dan itulah nang terjadi. Ya, jadi secara zahir kisahnya ringkasnya orang Islam menang di dalam perang Badar. Rasulullah selamat. Dan Abul As pun kada terbunuh, tetapi tertawan. Ya, jadi kan yang penting selamat dulu tuh, kada mati dah. Tertawan. Jadi termasuk di dalam tawanan perang Badar nang 70 orang. Ya kan kurang lebih sekitar itu. Nang mati di perang Badar itu sekitar 70, nang tertawan pun sekitar 70 jua. Salah satunya adalah Abul As bin Rabi'. Nah, dan waktu itu keputusannya setiap tawanan itu boleh ditabus oleh keluarganya. Itu diumumakan atau disampaikan oleh Nabi. Sementara waktu itu Siti Zainab kada ada baisian harta apa-apa. Sementara laki sedang ditawan. Kecuali satu-satunya harta itu adalah kalung warisan dari mama Siti Khadijah. Jadi waktu orang-orang Makkah ini tulakan manabus, itu banyak nang tulakan. Ini tapaksa bakirim aja. Nah, ini pang nang ada nah. Jurungakan lawan urang Madinah gasan manabus lakiku, Abul As. Nah, jadi banyak hartanya dikumpulakan tadi, itu nang pertama melihat pinandu Nabi. Iya, melihat kalung Siti Khadijah pinandu Nabi. Nah, jadi hafal Nabi sampai ingat nih kalung. Wah, nangis Nabi melihat kalung tuh, nangis kaganangan Siti Khadijah aja lagi. Takun, ini ampun siapa ini? Siapa nang mangirim? Nah, padahakan urang ini ujar urang tabusan Abul As. Ujar Nabi, berarti anakku ini nang mangirimnya Siti Zainab. Berarti ini ampun biniku ini Siti Khadijah. Aturannya tabusan itu dibagi gasan urang nang perang Badar aja dah bagian daripada harta rampasan perang. Ujar Nabi lawan bubuhan tantara pasukan nang di Badar nih, bolehlah aku minta sabuting ini? Silakan, napa nang handak pian handak ambil aja barataan, gin nang pian handak ambil aja. Kaitulah kacintaan lawan Nabi itu, apalagi baik sabuting itu. Ujar Nabi, aku handak mamulikakan kasihan satu-satunya harta anakku. Nah, pada saat itulah jua turun ayat kada membolehakan lagi bakumpul antara orang kafir lawan orang Islam. Jadi dipanggillah oleh Nabi kita Abul As. Ikam sudah ditabus oleh bini ikam, anakku Siti Zainab. Sekarang ikam sudah boleh bulik ka Makkah. Tatapi ada satu nang parlu ikam katahui, bahwa mulai saat ini kada boleh lagi urang kafir bakumpul lawan urang Islam. Berarti ikam kada boleh lagi bakumpul kacuali ikam hakun masuk Islam. Jadi pilih aja antara dua. Pilih antara dua. Handak ikam masuk Islam, ambili bini ikam, bawa ka sini. Bila ikam kada handak, ikam bulik, kena kirimakan bini ikam ka sini. Abul As memilih bertahan di dalam agama jahiliyahnya. Jadi tulak ka Makkah, padahakan, nah ini jurungan Rasulullah, tolong simpani, jaga, ini warisan mama ikam. Dan kita kada boleh lagi bakumpul. Nah, lalu ikam siap-siap kena kukirimakan ka Madinah. Kaya itu karasnya tu lah, kada handak banar masuk Islam. Tapi sakalinya napa? Imbahnya sudah pindah Siti Zainab ka Madinah tahun 2 Hijrah tu, saurangan hanyar kilip-kilip. Hanyar kilip-kilip. Kilip-kilip aja, kada bakilip kan, babuncilak aja. Hanyar marasa tu, nang ngaran cinta tu nah, sakalinya tu inya banar lagi takumpul kan, tapi kaganangan sudah tapisah, hanyar tahu. Itu ditahan aja lagi tu, ditahan sampai beberapa tahun tu, kada salah sekitar tahun ke-6 atau ke-7 Hijriah tu. Pahabisannya kada tahan lagi jua, lalu datang ka Madinah. Nah, ringkasnya aja kan masuk Islam. Nah, dan diterima oleh Nabi kita. Jadi masuk Islam bakumpul. Cuma bakumpulnya kada sawat lawas. Tahun ke-7 atau tahun ke-8 wafat Siti Zainab. Nah, talambat pang saurang pang, talambat, jaka mulai dahulu-dahulu, ya kalau kada kawa ai nah. Wah, sesalnya luar biasa. Abul As ni sesalnya, setahun sampai takumpul tuh. Nah, imbah itu sedih terus, kadada gembiranya lagi. Dan setahun kemudian sesudah wafat Siti Zainab, wafatlah Abul As. Tapi sudah Islam. Kisah Ruqayyah pulang lawan Ummi Kulsum. Dikawinakan tadi lawan Utbah dan Utaibah, anak Abu Lahab. Betetangga pang, bakula pulang. Tetapi ketika mendangar Nabi kita berdakwah sudah menyampaikan agama Islam, Abu Lahab sarik banar. Ini cagar menjadi urang besar Nabi nih. Asal ini kamanakan. Saurang lalakiannya, nah ini bibiniannya kamanakan pulang, tinggi apa pada inya. Sekarang inya berdakwah, disuruh aku mengikuti inya, bakawan lawan bubuhan nang susah-susah, budak-budak itu kada aku hakun. Lalu baucaplah lawan anak, dipanggil anak Utbah dan Utaibah, dipanggil, "Wahai Utbah, apabila ikam handak tetap menjadi anakku, talak bini ikam kaduanya." Dan di situlah dipelihara Allah Siti Ruqayyah dan Ummi Kulsum ini kada sempat disentuh sekalipun oleh Utbah dan Utaibah. Lalu diceraikan. Kan masih kanak-kanak lagi. Jadi sebujurnya maksudnya Abu Lahab tu mahinakan. Supannya artinya ditalak belum dikumpuli lagi. Padahal kada, malah itulah kemuliaan, terpeliharalah daripada kemusyrikan anak Nabi. Kan jakanya diambil, dibawanya kaduduanya, ngalih banar Nabi anak saurang. Makanya sudah lakinya kaya saurang anak marabuti lagi. Kan cuma kaya itulah Allah maaturakan. Ringkasnya ketika sampai umur sudah haid, sudah, itu nang pertama, nang kakak, yaitu Ruqayyah dikawinakan oleh Nabi kita dengan Sayyidina Utsman ibnu Affan. Sampai kena hijrah. Bahkan Sayyidina Utsman lawan Siti Ruqayyah itu bukan hanya hijrah ke Madinah, tetapi itu hijrah nang pertama ke Habasyah, itu salah satunya di antara rombongan itu adalah Sayyidina Utsman dengan Ruqayyah. Jadi umpat hijrah nang pertama sebelum hijrah ke Madinah itu ada hijrah ke Habasyah, itu umpat. Jadi di dalam rombongan itu ada Sayyidina Utsman ibnu Affan lawan Ruqayyah. Karena Ruqayyah itu meninggal di saat perang Badar. Tahun kedua Hijriah meninggalnya Siti Ruqayyah. Anum, anum banar lagi. Makanya Sayyidina Utsman itulah kisah kanapa maka Sayyidina Utsman itu kada umpat perang Badar. Karena waktu itu Nabi handak tulak perang Badar itu, Siti Ruqayyah itu garing banget. Padahal Sayyidina Utsman sudah siap handak umpat perang, lalu disuruh Nabi tinggal. Ikam, ujar Nabi, kada usah umpat perang. Tugas ikam manjaga anakku Ruqayyah. Maharagu. Nah, itulah nang dilayani oleh Sayyidina Utsman. Nah, diharagu, disayangi banarnya oleh Sayyidina Utsman. Nah, tetapi umur sampai tadi meninggal, sementara Nabi masih di dalam peperangan Badar. Jadi Nabi bulik itu sudah anak sudah meninggal. Dan walaupun jadi dari satu sisi gembira waktu itu telah menang di dalam perang Badar, tetapi sedih karena Nabi kehilangan anak. Nah, itu nang jua Sayyidina Utsman itu karena diberi Nabi bagian daripada harta rampasan perang itu karena niatnya handak umpat. Cuma diberi tugas banar aja maharagu anak Nabi tadi. Jadi seakan-akan jadi tantara Badar jua, rampasan perang dapat. Kena aja kita sambung kisah itu lah. Imbah hijrah kita babulik aja pulang dah. Banyak lagi kisah sambungannya kan. Kena kawin lawan Ummi Kulsum pulang Sayyidina Utsman itu, cuma kena aja insyaallah bila sampai waktunya kena kisah ka situ. Karena ada kaitannya dengan perkawinan Nabi dengan Siti Hafsah, kena ada tuh hubungannya tuh. Nah, lalu nang di luar rumah, di luar rumah Nabi, nang diseru Nabi tadi sarumahan sudah ya kalo lah, sudah anak-anak Nabi berataan baiman kaitu ringkasnya ta. An bini sidin, sapupu sidin Sayyidina Ali termasuk tadi, bahkan anak angkat sidin Zaid bin Harisah. Adapun nang di luar rumah itu kawan akrab Nabi. Kawan nang paling akrab lawan Nabi sebelum diangkat menjadi nabi, sama-sama pedagang, sama-sama saudagar, dan urang nang cerdas, urang nang pintar, sama-sama kada pernah menyembah berhala, sama-sama kada pernah hakun minuman keras. Karena urang-urang nang cerdas nya bepikir tuh napa-apa, kada nang bila urang kaitu umpatan kaitu, kada kaitu. Inya dipikirakan pang tadi, dilihat, oh ini kada bagus, kada usah umpatan. Badua inilah nang rasuk kemana-mana tuh. Dan pintarnya luar biasa jua, sama jadi model maimbangi lawan kada pang menyamai Nabi kada kawa pang, cuma termasuk urang nang paling cerdas di zaman itu tuh nang ngaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Umurnya cuma 2 tahun lebih muda daripada Rasulullah. Jadi waktu itu Nabi 40, berarti Sayyidina Abu Bakar Siddiq 38. Inilah nang dibawai oleh Nabi masuk Islam. Jadi bepadah Nabi kita betamu, dicari Nabi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bepadah aku diangkat Allah menjadi Rasul. Dan aku disuruh untuk membawai orang untuk mengucap syahadat la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Langsung kada ada betakun apa-apa lagi. Ujar Nabi, kayaknya ada tuh di dalam hadis, berataan jar Nabi, urang-urang nang kudatangi kubawai itu ada dulu pertanyaan macam-macam tuh. Bahkan banyak nang kada percaya salajur. Ada jua nang hakun, cuma nang macam-macam, ada minta bukti macam-macam aja dulu lah. Ada Abu Bakar tuh langsung. Nah, sakalinya napa rahasianya? Rahasianya ada guru mengisahkan walaupun kada mendapatan kitab, cuma guru pun percaya banar ujar guru. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu hanyar datang bedagang dari negeri Syam. Di negeri Syam sidin tamimpi melihat bulan lawan matahari turun ka pangkuan sidin. Turun, beturun, sakalinya kaasuhan saurang duduk. Masuk. Takajut bangun, lalu mencari urang nang alim pandita Nasrani nang ada di negeri Syam itu. Lalu dikisahakan, ujar pandita itu, menurut pendapat aku, mimpi ikam itu berarti bahwa di negeri ikam sekarang sedang diutus seorang nabi, diangkat Allah sudah nabi akhir zaman. Dan ikam termasuk urang nang baiman. Dan ikam kena nang akan menjadi khalifah sesudahnya wafat. Jadi makanya bila bulik, Nabi datang, langsung asyhadu an la ilaha illallah. Percaya mesti ini pas sudah sesuai apa sudah ada isyaratnya ini. Nah, lalu minta izin lawan Nabi, bolehlah ulun menyampaikan ke lain pulang. Silakan, jar Nabi. Nah, di sini ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh. Dakwah, jiwa dakwahnya itu. Sama lawan Nabi tadi handak membawai urang pulang supaya urang salamat, kada nang apa-apa tuh, supaya urang salamat kakawanan kita. Ulun handak bawai kakawanan lah. Lalu didatangilah. Nang pertama didatangi adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Kawan jua nih, sama-sama pedagang jua nih, sama-sama pebisnis. Nah, lalu dijelasakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Walhasil mengucap dua kalimat syahadat Sayyidina Utsman ibnu Affan. Nah, lalu kena beberapa orang, minimal tuh lima orang lah nang dibawai oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih. Sayyidina Utsman ibnu Affan, Talhah ibnu Ubaidillah, Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Zubair ibnu Al-Awwam, Abdurrahman bin Auf. Ingatlah. Balima, ingat banar. Ini kena nang balima, baanam, ini termasuk nang urang-urang as-sabiqun al-awwalun, ngarannya urang-urang nang pertama masuk Islam dah. Nang termasuk di dalam 10 nang dijamin masuk surga. Sa'ad bin Abi Waqqas, Talhah bin Ubaidillah, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, tebulang bulik lah. Nang pertama Utsman tadi, ada pun nang lain tuh ulun kada susunannya tuh kada penting tuh, cuma ngarannya aja nang penting balima dah. Utsman bin Affan, Zubair ibn Al-Awwam, Talhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf. Ada satu pelajaran nih lah nang bagus jadi perhatian kita di sini. Di antara sahabat lah nang paling banyak bersedekah. Satu Abdurrahman bin Auf, nang kedua Utsman bin Affan. Kada kawa dikisahkan lagi berapa. Perang Tabuk misalnya tuh lah. Di waktu perang Tabuk itu kakurangan senjata, kakurangan tunggangan, segala macam kakurangan. Ujar Nabi kaya itu nah, siapa handak menyumbang gasan perang Tabuk, balasannya surga. Ulun, ujar Sayyidina Utsman, ulun menyumbang 100 ekor unta beserta dengan seluruh perlengkapannya. Nah, itu. Nah, ya, makasih, ujar Nabi. Siapa lagi handak menyumbang? Balasannya surga. Ulun, ujar Sayyidina Utsman pulang, 100 ekor unta tambahan beserta dengan seluruh perlengkapan. Itu berulang sampai 10 kali. Ketika nang ka-11 kali, siapa lagi, jar Nabi? Ulun, ujar Sayyidina Utsman. Cuma habis untanya. Kuda pulang 100, wahai Rasulullah. Ulun pulang kayaknya itu pulang tuh, kuda lagi 100. Sama ada sisa 40 lagi kudanya, habis am berataan, wahai Rasulullah. Itu Sayyidina Utsman. Pokoknya kada kawa dikisahkan lagi kaya apa pemurahnya bantuannya Sayyidina Utsman di dalam penegakan agama Islam, di dalam dakwah. Cuman handak ulun sampaiakan di sini, ujar ulama, sabarataan pahala Sayyidina Utsman dah, saapa banyaknya, saapa pahala Abdurrahman bin Auf nang luar biasa jua, sakali basadakah 1000 ekor unta beserta dengan seluruh tunggangan, apa, bahan nang ada di belakangnya. Itu barataan ada di dalam timbangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Artinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq mandapat pahala saitu jua tanpa mangurangi pahala Sayyidina Utsman, tanpa mangurangi pahala Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair ibn Al-Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena sidinlah nang mambawai masuk Islam. Itulah salah satu penyebab kanapa maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini kada kawa disaingi oleh siapa pun. Saapa kah ikam menambahi? Karena saapa ampun ikam, tambah ampunku saurang, tambah pakulihku di lain. Lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin, la rajaha imanu Abi Bakrin. Jadi napa pelajarannya gasan kita? Itu kita ambil pelajaran, seharusnya nang ngaran dakwah itu kita harus bantu membantu kaya itu. Kada nang merasa puas, alhamdulillah aku sudah dapat hidayah daripada Allah. Kita harus berusaha menjadi penyebab hidayahnya orang lain. Penyebab banar aja, kalaluannya banar aja, padahal membawai banar aja. Imbahnya sudah hakun dibawa ke hadapan Nabi, Nabi maurus kada umpatan lagi Sayyidina Abu Bakar Siddiq dah. Cuma pahalanya itu hebatnya. Itulah ujar Nabi kita nang, "La ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am." Wa fi riwayatin khairun laka minad dunya wa ma fiha. Bahwa Allah nang memberi hidayah, tetapi bika, dengan sebab engkau. Itu lebih baik daripada kita mendapatakan dunia seisinya. Nah, jadi maksudnya kaya itu tuh, walau kita kada bisa melajari urang, apa salahnya kita membawa ikam, jaka ikam umpat mengaji kawan ai. Ada bisian anak, bisian sapupu, bisian kamanakan, bawai. Mudah-mudahan inya dapat hidayah, kita pamulaan membawai. Saapa kena pahalanya mulai dapat hidayah tuh, sampai ka mati, kita dicatat saitulah jua pakulih kita. Nah, padahal kita kada bisa bacaan jua, bisa melajari urang jua, cuma kita membawai. Berapa nang kawa kita, apalagi kita ada tambahan tuh kan bamudal pandir, apalagi kawa bamudal duit sedikit. Kena aku bayariakan ongkos taksinya. Ya lah. Kena aku manukarakan jilbab, ikam kada bisa bajilbab lagi. Misal tuh nang bawai kaya itu. Kena aku nukarakan busana muslim. Ada parak majelis tuh urang bajual. Misal banar aja pang. Ini misalnya inya nang handak banar baju roknya dah, ya kalo lah, kalihatan katiak bulunya. Amun kita mamadahi, sarik inya. Coba dikisahkan pang, ikam mengaji itu, nyantak itu sakali-sakali barang, dah lah, kena kada baduit ja, kena aku manukarakan, kena aku mambari jilbabnya, macam-macam. Pokoknya kaya itulah tadi. Kaya Nabi, seandainya kada bapakulih nang ini lah, saikung pulang, kada salahnya coba terus, coba terus. Itu bagian daripada kita, napa ngarannya, mencari akhirat, sabujurnya bagian menolong dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan luar biasa kena pahalanya kita dapatakan dah. Nya kena sudah jadi urang baik, kena inya mendidik anaknya, mendidik cucunya, tarus saja tuh ka timbangan kita. Itu untungnya membantu di dalam dakwahnya. Nah, nyaman kaya Nabi tadi kan ada bisian kawan akrab. Ini kawan nih pang dipandiri dahulu. Sayyidina Abu Bakar pulang baisian kakawanan pulang, rekan-rekan bisnis nah. Bawai pulang, kaya itulah jadinya. Kena nang ini tarus basambung dah. Cuma saapa haja tuh nang dibawai Sayyidina Umar, dibawai Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas itu masuk aja pulang ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, makanya ringkasnya kena seluruh pahala orang Islam ini nah, kumpulakan barataan, ini akan ada di dalam daun timbangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sidinlah nang pamulaan. Jadi kawalah kita maukur saapa timbangannya Rasulullah, kan kawa lagi karena ampun kita barataan sampai hari kiamat itu ada di dalam daun timbangan Nabi tanpa mengurangi timbangan kita. Tinggal kita nang bisa-bisa mengambil pelajaran. Amun itu ku handak jua am bacacarian. Dan terutama orang-orang nang parak-parak kita, jadi kada mesti harus jadi ustad, jadi kiai, kada mesti. Tinggal membawai banar aja, ya kalo membawai kan. Aku ni mamadahan sabigi gin aku kada bisa menyampaiakan ya kisah itu, nah, cuma ikam bagus mendangar saurang. Nah, lalu inya hakun mangaji, hakun sambahyang kena, hakun baibadat, hakun ampih maksiat, berapa keuntungannya? Itu satu pelajaran nang baik nang kita ambil dari hikmah sedikit daripada kisah ini. Nah, lalu masuklah tadi di dalam tahap nang pertama itu. Lima orang tadi tambahan enam orang lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ditambah tadi nang utamanya tu Siti Khadijah, kemudian Sayyidina Ali, kemudian siapa tadi? Zaid bin Harithah. Itulah sebenarnya orang-orang yang pertama. Yang sesudah itu terus Nabi berdakwah pulang, cuma mengarannya masih dakwah sembunyi-sembunyi. Arti sembunyi-sembunyi itu kada mau di tangah orang banyak, tunggal lingkungan aja didatangi Nabi ketika Nabi ada melihat yang patuh diparaki sidin, dipandiri sidin, kaya itu. Nah, jadi Nabi pernah berjalan-jalan kaya itu nah. Lalu bertemu lawan seorang penggembala kambing. Nah, lalu dipandiri Nabi, dipadahakan. Nah, lalu beriman penggembala kambing ini mengucap dua kalimat syahadat. Ngarannya siapa penggembala kambing itu tadi? Abdullah ibnu Mas'ud. Nah, itu kaina ada pulang sahabat nang betamu, dipandiri pulang, kaya itulah lagi tak, lalu masukan. Jadi di antara nang tahap kedua cuma masuk di dalam awal-awal ini, ya tadi Abdullah ibnu Mas'ud, kemudian ada Bilal bin Rabah, itu masih budak. Dan nang terbanyak tadi nang nyaman dipandiri, nang hakun, itu adalah orang-orang nang susah, bubuhan budak-budak ini, atau orang-orang nang ada Suhaib ngarannya. Kemudian ada lagi Yasir. Yasir itu kaina lawan bininya, lawan anaknya Ammar ngarannya adalah. Itu termasuk orang-orang nang awal-awal jua masuk Islam. Dakwah secara sembunyi-sembunyi itu berlangsung kurang lebih sekitar 3 tahun sejak turunnya ayat yang pertama. Nah, jadi tahun ketiga sampai tahun ketiga kenabian. Itu dakwah sembunyi-sembunyi. Dan pakulihnya ujar sebahagian ulama kaya itu sekitar 45 orang. Nah, salah satu jua nang menggembiraakan pada waktu itu ada seorang nang beisian rumah ganal, waktu itu orang sugih. Ngarannya Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Beisian rumah luas. Nah, masuk Islam jua, ini termasuk nang awal-awal iimbayan Abdullah ibnu Mas'ud tadi, apa tadi, Bilal, Suhaib tadi ya, termasuk lagi di antaranya lagi Sa'id bin Zaid. Itu termasuk nang kelompok nang kedua. Ini karena termasuk Sa'id bin Zaid itu adalah termasuk daripada 10 orang nang dijamin masuk surga. Nah, Sa'id bin Zaid itu lawan bininya, ngaran bininya Fatimah bintul Khattab. Berarti ading oleh Umar bin Khattab. Bakula aja jua basapupu sakali badua nah. Basapupu sakali antara Fatimah lawan nang laki Sa'id bin Zaid. Dan ini termasuk nang sakit kena tah, karena disakiti oleh Sayyidina Umar Ibnu Khattab itu masih termasuk tokoh Quraisy nang keras lagi tah. Bahkan mulai Al-Khattabnya. Nah, lalu dakwah Nabi. Dakwah Nabi, pelajaran Nabi, Nabi melajari agama itu bakumpul di rumah Al-Arqam Ibnu Abil Arqam tadi. Dahulu lah zaman nang masjid Makkah kada belum dirubah-rubah nang kayanya nang zaman terdahulu tuh. Ini kan sudah barusak banar wahini nih, diperbaiki, direhab banar nah. Kalau zaman dahulu itu kalau kita hendak mengetahui sekitar kurang lebih lah pintangan-pintangannya tuh, itu kalau melihat ngaran-ngaran pintu Ka'bah itu sebenarnya disesuaikan. Jadi ada misalnya ada lawang Ka'bah itu parak Safa tuh. Di situ ada tulisannya Babul Arqam ya. Oh, berarti di sekitar sini nang ngaran Baitul Arqam tuh. Kaya itu anunya tuh. Jadi ada di antangan situ berarti, cuma wahini sudah kada ada bangaran lagi, nya lagi diperbaiki gitu. Nah, cuma kada nang persis banar pang, kada, cuma berarti di sekitar situ tuh parak Bukit Safa, di situlah rumah nang disebut, parak pasaian nang disebut napa tadi, rumah Al-Arqam tadi tuh, Baitul Arqam, Darul Arqam ya. Ibnu Abil Arqam. Sementara rumah Siti Khadijah itu sebenarnya ambillah pulang sasala pasaian lah lawan Maulid Nabi. Ambil di tangah-tangah sekitar situlah rumah Siti Khadijah, berarti di situlah Nabi badiam. Di lapangannya nang luas wahini tuh, amunnya pian ka Makkah tuh, di tangah-tangah situlah ada. Jadi ini nang mana biasa tuh lah, situ sakawa membayangakan kalau lah, nah, bayangkan dulunya ke atas tuh kan ke Jabal Qubais tuh ya, kalau Abi Qubais tuh, di situ istana raja. Itu kan sekitar ini kumpulannya di sekitar situ aja. Nah, namunnya bamaju lagi ampah ka pasaian di tangah-tangah tuh, di situlah sekitar rumah Abu Jahal. Parak situ-situ aja. Kena ada kalau ambah ka Bajan Saribu jar tuh lah, ada di situ anu gasan WC bila turun ka bawah tuh. Nah, itu ada tarungannya tuh, di situlah Nabi lalu nang mandangar "Assalamu alaika ya Rasulullah" ketika Nabi handak ka Gua Hira. Nang Nabi batakun Jibril, "Napa jar Nabi, aku tadi di jalan mandangar Assalamu alaika ya Rasulullah?" Itu jar Jibril di situ batu nang mengucap salam. Jadi batunya andaknya di situ di bawah tuh, sekitar tarungan situ lah. Rame jarnya lawan ulun pian jar, ulun tunjukakan di sini, sini. Wah, rame sambil kalau kita dapat napakah kaina nah, batu akik ganal kita bawa naik haji. Kita bawa umrah baimbai. Batu akiknya mayu gasan anu sainian nah umrah bah rame banar. Mayu nukar pesawat. Di antaranya jua nah lah nang masih di dalam dakwah sambunyi-sambunyi. Walaupun bacaannya tadi sambunyi-sambunyi, tetapi dari mulut ke mulut sebenarnya sudah tersebar. Cuma urang Quraisy kada ada reaksi apa-apa lagi karena waktu itu Nabi belum ada mencela tuhan-tuhan urang Quraisy. Jadi seakan-akan lakum dinukum waliyadin lah lagi zamannya, sudah urang-urang, kita-kita kan. Jadinya kada merasa terganggu walaupun sudah jadi berita nang hangat waktu itu tah, bahwa ini sudah mulai maajarakan ajaran nang aneh kaya itu, nang lain pada nang lain. Selama 3 tahun tuh belum ada reaksi apa-apa lagi dari orang kafir Quraisy. Kan walaupun sudah ada pang larangan-larangan, hati-hati, jaga keluarga kita lah, jangan taumpat-umpat. Nah, cuma belum keras lagi lawan Nabi itu, sudah mulai ada. Salah satunya itu adalah larangan kita jaga, jangan sampai kena urang luar Makkah ini menyebar keluar, ini bahaya kena, kena makin kuat kalau sudah urang luar Makkah. Nah, jadi makanya itu kada boleh ada lagi urang nang urang luar Makkah itu disariki bilanya handak baparak lawan Nabi, ikam jangan ke situ. Nah, salah satu kisah nih, ulun menambahi ada sabuting kisah. Ada satu suku, suku Gifar ngarannya, suku Gifar. Itu di luar daripada Mekah. Itu terkenal suku itu sebagai suku maling dan perampok. Gawiannya tuh rata-rata bilanya maling tuh bubuhan itu atau perampok bubuhan itu. Nah, di situlah salah satu pemuda di zaman itu tuh nang mendengar jua berita tentang ajaran Nabi tadi di Mekah. Lalu inya menyuruh dangsanaknya tulak jua pang, ikam tulak. Takuni kaya apa garang kisahnya persisnya tuh, aku tertarik ini berita menjadi headline ngarannya mulai wahini ini berita di mana-mana pina mengisahkan itu aja. Datangi ke Mekah, nya di luar Mekah. Nah, lalu datang ke Mekah. Nang dangsanak ini tadi lalu betakun. Betakun lawan urang nang urang awam lah, urang biasa tuh. Ada lah ikam mendangar tentang Muhammad ngarannya mengaku jadi nabi, menyampaikan kaya apa garang kisahnya. Kada wani bapandir urang, kada tahu. Beberapa ikung takuni kada tahu sampai nang tokohnya ditakuni, sakali nang tokohnya ditakuni dipukuli urang. Malah lain aja manakunakan itu. Nah, jadi babincul-bincul buliknya nih. Jadi itu sudah kasapakatan tadi, pokoknya bila nang urang awam nih, urang randah, kada boleh bakisah, bilanya katahuan bakisah, awas. Nah, adapun kita nang jagau-jagauan, bilanya ada urang batakun, kita tampiling aja langsung. Kaya itu kisahnya. Nah, itu sudah mulai ada tuh. Cuma walaupun terhadap Nabi, inya kada, belum ada menyakiti lagi. Cuma tadi dijaga jangan sampai ini talalu menyebar karena membahayakan, itu sudah mulai ada. Nah, lalu kaina Abu Dzar ini penasaran, lalu tulak saurang. Nah, dan kadada nang waninya bapandir tadi waktu itu kan sudah nang di tahun kedua ketiga itu kadada nang waninya bapandir lagi tentang menunjukakan gitu. Sampai akhirnya pada satu malam, ujar Abu Dzar, nah, aku bersandar di higa Ka'bah. Waktu itu kadada urang saikung-ikung takana, biasanya ada aja urang nang di Ka'bah nah. Sampai tengah malam parak kaya nah, kadada urang, pokoknya mengatakan arinya itu mengantukan berataan. Nah, tiba-tiba aja sudah landung malam datang dua orang budak perempuan. Lalu mereka itu sujud di hadapan dua patung Isaf dan Nailah. Nang sudah kita tahu kisahnya, kisah dua orang nang berzina, nang diulah Allah dirubah jadi patung. Lalu ujarnya, nah ini budak nih, handak kutakunian, tahulah ikam nang ngaran Muhammad itu siapa? Ah, ikam nih, umpatan nang itu kada usah manakuni nang itu, ujar budaknya. Inya menyuruh kita itu ampih menyembah patung-patungnya nah. Inya ngarannya mahinaakan tuhan-tuhan kita nang ada ini. Ujar Abu Dzar, Tuhan napa, ini urang pazina, maka disambah lah. Nah, itu tuh, ini urang pintar jua berarti. Lalu ini sarik nang badua ini tadi. Sarik nang badua ini memadahkan Tuhannya sebagai urang pazina. Nya ngarannya ikut-ikutan banar aja tuh, ujar urang Tuhan-Tuhan kaya itu, samanya ada nang mahinaakan sarik. Padahal dasar bujur-bujur urang kaya itu. Nah, ini dua urang nang bazina, asalnya diandak di Safa saikung, di Marwah saikung, cuma kisah urang-urang nang di anu setannya nang maandak ka parak sumur Zamzam. Lalu inya bukahan nang badua ini tadi mancari lalakian gasan, ya, mamukuli lah lawan urang nang mahina Tuhan apa. Nah, waktu itu datang dua orang laki-laki sedang berjalan, lalu didatangilah oleh dua orang budak ini. Padahakannya, di situ nah ada urang mencela Tuhan-Tuhan kita. Sakalinya dua orang laki-laki ini adalah Nabi kita lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Cuma inya kada tahu jua nang dua orang budak nah. Oh, jar Nabi, ya biar kena kami maurusnya. Nah, lalu ini bulikan, didatangilah oleh Nabi. Lalu ditakuni, siapa ikam? Bangaran aku adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi Abu Dzar Al-Ghifari itu salah satu daripada orang luar Mekah, bahkan boleh disebut orang luar Mekah nang pertama-tama masuk Islam. Ada nang lain-lain tuh orang Mekah berataan. Lalu walhasil tadi, aku handak, napa tujuan ikam, ujar Nabi, nah, handak mendengar berita tadi dan handak tahu kaya apa nang bujur. Nah, lalu dijelasakan Nabi, dibacakan ayat Quran, walhasil mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi. Lalu umpat belajar agama. Nah, ujar Nabi, tapi ikam hati-hati, lihati aku aja, ikam dilihat bilanya aku turun di rumah. Lalu aku bajalan sambunyi-sambunyi, masuk aku ke rumah Al-Arqam, umpat ai ikam masuk situ. Nah, lalu ditungguinya lah Nabi tadi, dilihat Nabi keluar, itu pun dari jauh-jauh aja Nabi sudah jauh hanyar bajalan supaya jangan menyolok, jangan kelihatan baimbai lawan Nabi. Jadi Nabi pun kaya ada hajat napa. Ini sudah mulai dicurigai, diawasi lah, mulai dijagai sudah oleh orang-orang Quraisy. Nah, lalu Nabi ketika pina lingah-lingah orang masuk Nabi ke rumah Al-Arqam tadi, di situ sahabat-sahabat sudah mandang, masuklah jua Abu Dzar Al-Ghifari ini. Lalu umpat belajar di situ. Ringkasnya Abu Dzar Al-Ghifari itu kurang lebih 15 hari umpat belajar lawan Nabi. An bahari itu 15 hari aja mengaji lawan Nabi. Bulik ke kampungnya kaina lah beberapa tahun kemudian, sekitar mungkin 15 tahunan, karena itu di awal-awal kan, di awal-awal hijrah, jadi kena tahun keberapa hijrah itu datang sudah ada nang menyebutkan itu dengan separuh daripada Bani Ghifar sudah masuk Islam. Bahkan ada nang menyebutkan seluruh Bani Ghifar itu sudah masuk Islam. Bahkan ada nang menyebutkan itu Bani Ghifar dan Bani Aslam, ngarannya dua suku itu batatai daerahnya tuh. Itu dua perkampungan itu sudah berataan masuk Islam, dibawa oleh Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Itu perjuangan dakwah, kisah sedikit lah, bantu membantu di dalam dakwah. Jadi berapa itu pahala kisah tadi Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari ini pulang. Nah, dan ini termasuk orang yang hidup sederhana. Jadi ketika kaumnya tadi dibawa lawan Nabi, dipadahakan sudah berislam, cuma supaya jadi sahabat lah, bertamu lawan Nabi, itu bulikan, bertinggal di Madinah Abu Dzar ini sampai wafatnya, kena sampai wafat Rasulullah. Nah, dan masuk di dalam orang-orang yang hidup sederhana, ashabus suffah, bakawan lawan bubuhan Sayyidina Bilal, Abdullah ibn Mas'ud, tadi. Sesudah tahun ketiga Hijriah, lalu di antaranya tadi Nabi kita disuruh oleh Allah supaya kula-kula pulang ini lebih diperluas kepada Bani Hashim, Bani Muttalib. Itu ketika turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin. Beri peringatan kepada keluarga dekat engkau. Jadi artinya pina banyak orang sudah masukan nih. Nah, sementara kula-kula pina kada tapi baparakan. Ayo kumpulakan. Nah, lalu dikumpulakanlah oleh Nabi kula-kula sidin, diundang. Ada sekitar berapa puluh lah, kaya itu 30 40 lah keluarga Nabi nang parak-parak situ. Kumpulakan Nabi, dijamu. Hari pertama itu aja, nah, ketika Nabi hanyar handak bapandir Nabi kita, dah, banyak sudah makanan berataan. Handak bapandir Nabi kita. Ujar Abu Lahab, kalau lah, wahai Muhammad, sebelum ikam bapandir, kaina nah, aku handak pandir dulu, ini bijak bahasa kita sana. Kalau ikam nih handak anggaran mambawai kami masuk agama ikam, kada usah pandir. Amunnya masalah nang lain silakan, amun masalah agama kada usah pandir. Kada jadi Nabi pandir, ubah. Hari berikutnya pulang, beberapa waktu kemudian, ujar nih, ini kisahnya, diundang Nabi pulang, cuma ditinggal Abu Lahab, kada disaru lagi. Nah, inya mau raur nih baik pada disaru langsung. Nah, hanyar disampaikan Nabi, perintah Allah pang nih, anzir, beri peringatan, ashirataka, keluarga engkau, al-aqrabin, nang parak-parak, jadi mamarina, sapupu, dikawini Nabi. Nah, dan anzir itu sebenarnya peringatan itu nang keras gitu nah. Padahal Nabi keras endanya pembicaraannya kalau sudah lawan kula. Nah, nya kata-katanya bukan basyir, pang nya ada basyir, ada anzir, nazir. Bilanya basyir tuh nang rame-rame aja, nang gembira aja, kaya itu. Ada nang anzir tuh tapasa keras. Ujar Nabi, sesudah kita mati ini kadada di situ, cuma ada surga neraka, tinggal pilih. Bila handak surga, beiman lawan aku. Bila kada hakun, neraka. Kaya itu pang lagi, blak-blakan aja lagi. Dan kadada manfaatnya kita ini bakula dunia aja, akhirat kada kawa saling tolong menolong. Oh, kaya itu jaka bahasa kitanya. Jadi masing-masing aja sudah salamatakan, dan cara menyelamatkannya jelas, dua kalimat syahadat. Oh, kaya itu aja lagi, tegas kaya itu, itu arti wa anzir ashiratakal aqrabin. Kadada nang pina balambut-lambutan lagi, kadada Nabi kaya itu. Ya Safiyah binta Abdul Muttalib. Nabi tunggal ikungan kaya itu dikiau Nabi, wahai Safiyah, mamarinaku, anak Abdul Muttalib. Anqidhi nafsaki minan nar. Selamatkan diri engkau daripada api neraka. Fa inni la ughni anki minallah syai'a. Karena aku kada kawa apa-apa membela ikam di hadapan Allah. mengucap dua kalimat syahadat lah Safiyah. An kaya itu Fatimah, Siti Fatimah kawa dipandiri Nabi di rumah, "Ya Fatimah binta Muhammadin, anqidzi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki minallahi syai'a." Nah, kaya itu artinya anak lah kita punya. Buktinya tuh anak Nabi, Nabi Nuh, ya lah. Kada kawa salamat, nah kaya itulah jua ikam nak. Cuma alhamdulillah. Nah, kaluarga Nabi tadi baiman barataan, artinya nang sarumah kecuali nang di luar rumah tadi. Ada tabagi, ada nang baiman, ada nang kada. Waktu itu masih banyak nang balum baiman. Di antara nang baiman tadi, ya, nang sudah kita sebutkan tadi. Nah, salah satu tambahannya Safiyah mamarina Nabi. Karena lakinya pun sudah tadahulu baiman. Siapa lakinya Safiyah? Zubair ibn Awam. Oh, kada. Ya, Zubair ibn Awam. Kalau kada salah itu tuh. Atau Al-Awamnya sama sekali. Allahu a'lam, kada ingat ulun. Insya Allah kena dicek bahasa. Nah, inilah kisah 3 tahun. Ringkasnya adalah pelajaran kita hari ini, 3 tahun dakwah secara sembunyi-sembunyi. Maksudnya dakwah sembunyi-sembunyi tadi bertujuan saikung-saikung. Jadi awal-awal dakwah nang dikumpulakan ya keluarga tadi. Iya nang anzir ashiratakal aqrabin. Tetapi itu sudah siap-siap untuk dakwah di tangah orang banyak kena secara umum. Nah, jadi kena sesudah itu turun ayat untuk memerintahkan dakwah terang-terangan itu di tahun ketiga Hijriah. Nah, nang ayatnya itu berbunyi, "Fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil musyrikin." Terang-teranganlah sampaikan apa yang diperintah kepada engkau. Nah, cuma insya Allah kena kita akan membicarakan ini lagi kaya apa. Dan di sinilah beratnya perjuangan Nabi, kasakitan-kasakitan dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi sesudah perintah dakwah terang-terangan. Mudah-mudahan apa yang kita dapat hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat.